Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү боларын курдук, биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука баргытын сааскы ылааҥы күннэлэринэн эҕэрдэлиибит. Быйыл Россияҕа дьиэ кэргэн сыла. Онон биһиги айар бөлөхпүт Саха сиригэр дьикти идэлээх, ол эбэтэр биир эйгэҕэ, биир тыыҥҥа умсугуйан үлэлии-хамсыы сылдьар дьиэ кэргэттэр туһунан салгыы кэпсиир циклбытын саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Кыыл Уола Сергей Зверев аатынан Үҥкүү национальнай тыйаатырын балет солистара, артыыстара кэргэннии Саскылаана уонна Эдуард Жирковтар ыалдьыттыыллар үтүө күнүнэн. Саскылаана Эдуард эһиги сыанаҕа үҥкүүлээн дьон абылаҥын ылар сүдү күүскүтүн мин элбэхтэ көрөн турабын. Уонна саныыбын ээ, бу маннык имигэс, түргэн-тарҕан туттунуулаах үҥкүүһүттэр бука оҕо аастарыгар эмиэ ситинник, мэник-тэник, киирбит-тахсыбыт имигэс буолуохтара диэн. Эдуард, эн оҕо сааһын ханна хайдах ааспытай? Хайдах оҕо тигини? Мин кэрикиэдэхпиттэн сүрдээх били бисикгэ олорбот оҕом оҕо үһүбүн. Уже икки ааспыта музыка истэбин, музыканы кытта үҥкүүлээбин тэҥҥэ дии. Онтон уже где-то 4-5 ааспыттан уже дьиэ үрдүрэн тахсар буолабын. Ампаардыттан ампаартан ампаарга ыстанабын, сиргэ ыстанабын инньэ курдук. Кыракый эдэхпиттэн ыстанан оннук үрдээх хэнэлээх хэнэлээх эбиппин. Сиргэ таба олорбот. Аха, блин, нар бэйэбин маскын оҥостор этим, тиктэр этим. Чылы пуу маскын тиктэр этим, Бэтмен и маскаларын инньэ курдук. Ол фантазия мунньур була дии бэйэм. Ол иһин онукам билигин даҕаны хайыы дьаба туһалыы сылдьар. Оннук эбит ити этэллэр ди оҕо хааска ууруллубут төрүттэр киһи улахан олоҕор эмиэ тирэх буолалар диэн. Саскыланыттан бу кээн оҕордаххына эмиэ олус имигэс, үҥкүүлүүр, этэргэ дылы эмиэ тэйэккэлии сылдьар кыысчаан буолуо. Аха, онно мин бастаан хаамым иннинэ үҥкүлээбит үһүбүн. Били кыраҕа манежка сылдьар баара дьоруут оннук мода. Ону манежка турар үһүн, олох хаама эрикпин, уна аҕыс ыйбыттан музыка холбуур үһү ийэм. Онно дьэ үҥкүлээт үҥкүлээ буолар этим. Оннук кыра сылдьар видеом наһаа элбэх. Оннооттон аны бэйэм маннык фантазиям наһаа ону маннык кыныгын үҥкүлүүр үһүн хайа ийэм хайа хэбэккин күүтэ даа диир этэ хоох диибин тугуй тыал үҥкүүтэ бабочка үҥкүүтэ ин диир хоох оччо туох үҥкүүтэ диир этэ аны тэллэ үҥкүүтэ диир үһүн бэйэҥ итинник айан таһараҕын дьэ кырдьык эһиги бу үҥкүү эйгэтин таларгытыгар оччолорго ити Чурапчытааҕы музыка оскуолата улахан тирэх уурбут буолуохтаах. Иккиэн онно дьарыктаммыккыт дуо? Аа, оннук эбит. Ону биир кэмҥэ бол тэҥҥэ музыкальнай школа сылдьыппытын бу улаатан бара хаатыскаларбытын иин көрөн барыал буоламан биирдэ билбиппит. Ол хааны билсибэххит. Хаска көтөхпүтүнэ биир биир жеһигэ дьабыт. Просто атын-атын ракурстан. Атын-атын ракурстан түһэбиттэр эбит. Онно оннук же начальнай школаҕа эмиэ тэҥҥэ үөрэнэ сылдьыбыт эбиппит. Просто Эдик буллаҕына икки сылаҕа класс буллаҕа Аха. Онтон мин буллаҕына балетнай школаҕа дальше үөрэнэ барбытым үһүс кылааһым кэнниттэн Аксинья Наталья Васильевскайдар училищеларыгар онно мин 9 сыл үөрэммитим олох кыра эрдэхпиттэн аны мин ыал наһаа мааны атаах оҕото этим хэп ону дьоммор даҕаны бэйэбэр даҕаны били туох этэ шаг интернакка олорор буллаҕым диye ыраах Чурапчыттан хаһан да тэйбэтэх оҕо ол наһаа бастакы класстарбат наһаа ыарахан этэ бастакы сылларбар онтон мамам миигин эмиэ били ытыырбын истэн бэйэтэ ытаан да ылаары гынар үһү аҕам эмиэ ылыахха кыыспытын диир үһү ийэбэр онно эмиэ да кинилэр стреһи аастахтара дии онтон ону мамам чэ ыла кэллим диэбит оччолорго Наталья Семеновна Посельская дьоммор маннык ылык строгай этэ буллаа дии онно кэлэн хоох кыыскыт наһаа таах мааны ити биирдэ китэ таатар ылыман диир улаатан баран бэйэтэ бэйэтэ махтаныаҕа эһиэхэ ылбатаххытыгар диир онно оннук же буолла кырдьык ол мин кыра атаа ханаабын истибэтэхтэрэ үчүгэй эбит дьэ төрөппүт этэргэ дылы хитинник баһаарыныыта уонна ити бэйэҥ олоххор бу тирэх уурбут Наталья Посельская ити курдук сабыдыала эн олоххун бу сөпкө идэҕин таларгар тирэх уурбут эбит. Оттон Эдуард эн эмиэ оннооҕор ити хараҕа боксаҕа баран үөрэнэ сылдьыбыт кэмнэрдээх эбиккин дии. Тэн кэм отдельная история буолла дии. Аны ийэм буллааны бастаан ахсыс аҕыс ду тоҕус тус сааспар татын музыкальный школа берер. Аны киирэн мин били классика үөрэнэбин, народный үөрэнэбин, бальник үөрэнэбин, дьиэрэнкэйгэ сылдьабын ансамблга. Гастролуубут, элбэх пааһидэрин сылдьабыт, онтон дьэ где-то подростковая бар баати, уон уон түөппэр игин. Хайан хаалым, тохтоон хаалабын. Оҕо буккуллар кэмэ. Компьютер игин дьэ хааланар буолаччыларга. Компьютерды компьютерди олоробун дьиэбэр наар. Хасыда кэлэбин оскуолаттан үөрэнэ кэлэбин. Кока-колалыы ээ дьэ компьютерди олоробун. Аны ийэм ханыыр булаа дии. Маны харытааҕына уже будущее суох диэ курдук. Аны ийэм интернат школа бар дии тоқо Чурапчыга. Онно иджер, онно киирэн сүүрүүгэ киллэр атыыр. Сүүрүү кружок бар. Ону тренердэр хөбүлээбэттэр, хөбүлээбэт буолуо да. Биир киһи подах дииллэр. Культура киһитэ дии көрдүүллэр үһү. Антон Майаҕа барабын. Ити интернат школаҕа эмиэ. Онно тиийэбит, онно булаан онно дьэ уолтары кытта олорор үһү. Онно иннибэр уолтар олороллор. Ийэм онно көрбүт. Чэ, оннук моонньу муһаан олорор үһүн, сиспин маннык олорор үһүн. Ол спортсмен уолтар быстара була дии. Ийэм онно дьаһанаабыт. Оо, дьахаттах эрдэ тукуйдабатахпын диэн. Аны үҥкүүһүт оҥорум диэтээйи. Аны оччолорго дьэргэгэ дьыбаппын, аны маны диир. Дьэлихэн баҕараан диир. Э дьэлихэн бар аһаа баҕарабын диибин. Оччоҕону күн хасыҥҥыттан дьиэриҥкэйгэ суруттараҕын диир. Аны тиэтэ аны мин сөп диэтэҕим дии. Чэчүгэ. Дьэ, ити кэнниттэн эһиги үҥкүүгэ бу чугастык ыстаан, билигин бу улахан сыаналарга тахсар балет солистара, артыыстара буоллугут. Ото дьэ, хас сыллаахха бу кыыл улаатынан национальный үҥкүү театрыгар кэлбиккитий, хайдах кэлбиккитий? Осна миэхэ бу улахан улахан да артыыс буоларга кыратык маннык ыараханнарды көстүүтүм хэп. Балетный школаны үһүс курска бу 9 сылы быһа үөрэнним хэп. Бүтэрэрим букатын түөрт ырыйы хаалла хэп. Аны били оҕолору медосмотрдыллар диэни биһи үөрэхпитигэр наһаа үчүгдүк медосмотр аны үөрэхпин узилаатылар онно бу кыыс хайдах ыдьарый вообще олох үөрэхпэр олох проблемалаах эбиппин сөп. Онно бу бүтэрэрим түөрт сыл хаана биирдэ биллэр. Ону ыллылар да Новосибирскайга эпэрээссийэҕэ дьэн бистилэр. Аны оннук же аны реабилитация диэн бар депрессия кэнниттэн өрдөөр. Аны Этэҥҥэ аастыҥ. Аһаа, этэҥҥэ аастым. Аны ол кэнниттэн чэ оҕолорбун кытта тэҥҥэ үҥкүлэспэтим да бүтэрдим. Һэ, ону үҥкүлээбэккин һэм били восстановись кынаан. Олох наһаа ынырык хомханаҕа түстэҕим диэ. Чэ, ону кымаккам чаһыл араҥаара ааспыта эпэрээслэммитим. Онно харазы Национальный театр танца мен бу кастингдыы кэллим. Харахпын быһа иһимээн ди. Онно ыллылар, оннотон этэҥҥэ өтөн хылаайһын бир көрүнэбин эрээри, тон тэҥҥэ бу үчүгэй үлэлии сылдьабын. Чэчүгэй хамсаныҥ эмиэ туһалаах буолуо. Оннук курдук. Эдуард оттон табаарыскын кытта кэлбит эбиккин дии, ти икки бу балет Аха, ити буллаана 2016 аллаха кэлбиппит. Кимниин Василий Колосовтыын кастинг ааспыппыт, ылбыттара. Онна үллээп төшөйбат иккен диэхэ. Кырдьык бу национальный үҥкүү театра бэйэтэ улахан историялаах, уопсайынан даҕаны бу саха идэтийбит үҥкүүтэ быйыл эмиэ бэлиэ сыла. Ити историятын кыһыл көмүс үһүйээнин салҕааччылар эһиги бу эдэр үҥкүүһүттэр буолаҕыт. Дьэ, улахан сыаналарга үҥкүүлээбит, улахан партиялары толорбут кэмнэргиттэн салҕаан кэпсиир эбит буоллахха, Эдуард баһаалыста. Мин аан бастакы улахан оруолум диэн 16 сыллаахха этэ дии. Киһи диэн спектакльга оруолун оонньообутум. Киһи диэн спектакльга этэ. Изабелла Егорова туруорбута. Постановкатыгар этэ. 19. 19 эбит. Онтон дьэ уже маннык ким диэн буолар? Тургутууну аастаҕын. Тургутуу кудуу аастаҕым дьэ. Онно билин уже холистыы дьабытат. Ити үрүҥ күн оҕолоро диэн этно-балеткайын толорбут оруолгун биһиги Новосибирскайга улахан сыанаҕа көрөн турабыт. Ити Академгородокка учуонайдар дьиэлэригэр уонна Евразия улахан сыанатыгар. Онно ити критиктэр тэн тураллар ээ. Бу саха үҥкүүтэ балета инникилээх диэн бу Эдуард Жирков курдук талааннаах ыччат баарын тухары эһиги өссө ааккыт дорҕонноохтук иһиллиэ диэн театр коллективигэр эппиттэрэ. Ону улахан эппиэтинэс дии Эдуард. Хайдах ылынаҕыный? Антон мин урук-уруккаттан бэйэм эппиэтинэстээх киһибин. Оруол биэрдэхтэринэ мин олох эппиэтинэстээхтик сыһыннааммын, бэйэм барытын үөрэтэммин, видеонан да буоллар да, репетитордары кытта үлэлэһэммин олох до маннык до предела идьаатыыбыннар. Ымпыгар-чымпыгар тиийэн. Ол аата турукка киирии диэн баар буоллаҕа дии. Саскалана эн холобура итиннэ эмиэ Бу ийэ бөрө оруолун оонньуурун хайдахтаах курдук имигэс, ити эрэйи, буруйу көрөн айылҕаны кытта алтыһыы туох баар образка киириитэ олох уһулуччу этэ. Аха, оннук этэ, онно мин били этэр баҕайытын булла бэйэм хэп оччолорго хүрбэлээхпин эрэ. Ону иччэ улахан вот хореограф, балетмейстер кэлэн эйиигин эрэ талан маннык наһаа улахан ноша курдук этэ оччолорго нары кэппиэтинэскэ эмискэччи түстэҕэ дии миэхэ ону наһаа туох конечно тургутууну эмиэ аастаҕым дии бэйэм онно туох тэн махтанабын эрэ билигин туох буллаа дии ол кэмҥэ мин бэйэм күүстээхтик ылынаммын үлэлээбиппэр туох ону осынан были шанс буллаа диэхэм оннук курдук онтон туох диэххэ сөбүй тон Эдэргэ дылы эһиэхэ итэҕэйэн эһиги кыаххытын билэн итинник аныыр буллахтара дии. Бу олох отуртааҕыта народнай артыыс Дмитрий Артемьев үбүлүөйдээх киэһэтигэр Эдуард эйиэхэ кинити эдэр ойуун оруолун анаабыта. Олус итэҕэллээхтик оонньоон тураҕын. Дьэти хайдах этэй? Олох эмиэ эппиэтинэстээх буоллаа дии эмиэ. Биэрбитигэр мин Халлыбытын бастаан, конечно. Эс хардах инде анаабытым онтон дьэ. Онтон движенияларын раз үөрэппитим. Онтон ити образка, образка киириини чуть ырарҕаппытым. Билиэнник актерскую нюханаадайын была ди. Физически ме арычыархан этэ. Би чабы сына жаҕан дьэ. Онно сөбиитин хоннооккун били шаман генне ди. Онно туохтааххын дүҥүрдээххин. Ону дьэ ый икки ый куду бэлэмнэммит бохсуруйууга аны дьэ бэлэмнэнэммин дьэ атта үҥкүлээтим буолаах үчүгэйдик диэн сыанаҕа дохсун тыстыһын көрсүбүттэрэ дьэти үҥкүү хас биирдии хамсаныытын эһиги тылынан буолбакка имигэс уонна этэргэ дылы биир тэтимҥэ киирэн дьайыылаах тэтимнээх сороҕор ити бохсуруйуулаах даҕаны араас түгэннэри көрөөччүгэ тиэрдэҕит. Хайдах бэлэмнэнэҕитий? Бастаан оттон ааҕан, ис хоһоонун билэн, этэргэ дылы духа уран тахтарын эмиэ угуннаран эрдэх. Бастатан туран любой ролга да эн ол спектаклин либреттатын билиэххин наада. Туох смыслын мин тиэрдэбиний да. Например, арайнарын эрэ кыыс буолбакка ол кыыс эмиэ страдайдыыр, ол туохтан страдайдыырын эмиэ билиэххин наада диэбит курдук. Ол иһин дьон көрөрөр наһаа простой буолуо диэ, но олох туох наһаа үлэ ааһар. Именно эн бастаан историятын билиэххин наада, ону онтон эн телоҕынан көрдөрүөххүн наада буллаҕа дии. Онно бу актерский даҕаны, физический даҕаны оттон туох уустук осенен. Уустук этэ дии. Оччотугар дьэ дьиэҕитигэр бэйэ-бэйэҕитин итинник хас биирдии бу харах көрүүтүттэн, хамсаныттан тута сэрэйэр, бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөр дьон буолуохтааххыт. Таха, опсанан туох диэн этиэхпитин баары творческай семья болар наһаа үчүгэй һэп. Тояхына биһи иккиэн бэйэ-бэйэбитин үлэбитин олох өйдөһөр буллахпыт иһис иһиттэн. Уонна дьиэбитигэр даҕаны били кэпсэтэр темабытын биир буллаҕа дии барта. Бытовуха работах опсайынан үлэ чааһа уонна били биһи осына маны иккиэн эрдэ урут уруккаттан туох этибит дисциплина түтүнэн били чарыкпыт онтон хаҕаланар биһи хойутаабыта за полчаса кэлэбит дии курдук чаас аҥаарын иннэ уонна разогревтанабыт аха бэйэбит разогревтанабыт бэйэбит били эрдиттэн материалы иновсынан сылдьан эрэ үөрдэ сылдьыбыт бэйэбит осайынан Киһи хайгыы биһириистэр бу үҥкүү театрын бэйэтин бу илдьэ кэлбит кыайыыларыгар эмиэ эһиги курдук ити кэргэннии Соловьевтар буоллун дии. Өссө кимнээх баалларый? Кинилэр илдьэ кэлбит ситиһиилэрин эһиги салгыы сылдьар дьон. Дьэ билигин бу ханнык кэрдиис кэмҥэ биһиги үҥкүүнү таһаарар кэммит кэллэ дьиһаныгыны Эдуард. Эһиги оттон национальный үҥкүүнү, этно-балеты, фольклору барытын суулуу тутан илдьэ кэлбит дьон буоллаххыт. Уопсайынан хаатаххына дьэ. Оттон уопсайынан эттэххинэ киһи атаабат этин суох буолаа дьэ. Мин холобур, биһи холобур иккиэн саҥаттан хаҥаны били айарбытын сөбүлүүбүт, саскылаанылыын. Ол иһин бэйэбит эмиэ туруорабыт. Элбэх күлэри туруортубут. Аныгы даҕаны. Аныгылары даҕаны туруортубут. Народныйдары даҕаны туруортубут. Любой жанрга. Любой жанрга. Онно биһиэхэ музыкара надо. Дии курдук те. Устуга үчүгэй били музыкальный материал булар. Хаамай устуга. Ол онон эһиги сирдэтеңҥит хамсаныыны токкуйдур буоллаххыт. Эдуард кырдьыган бу бастыҥ хореограф аатын ылан тураҕын иккитин түһүрбэккэ сыллаахха бу муус устар улахан фестивальгэ үҥкүүлээ бу биһиги бырайыакпытыгар эмиэ эн бастыҥ хореограф аатын ылан тураҕын. Итинник дьэ инникитин бэйэҕин сайыннаран итинник туруоруулары оҥорорго онуоха Саскылаана эбэн пластика өттүнэн көрөн-истэн тэҥҥэ оҕо курдук бэбэйдээн таһаарар бырайыактааххыт буоллаҕа. Оннук аһаа биһи например театрга эрэ буолбакка биһи өссө били маннык творческий аччыктыы сылдьар буолахпытынаар ол иһин били атын-атын проекттарга эмиэ олох ылсан иһэбит аһаа туспа үлэлэһэбит онно эмиэ оттон маннык гыныахха давай маннык гыныахха диэн хэбилэһэбит аһаа манна маннык эбиэххэ наада эбит индия курдук аны Хорор кырдык һэм бир маннык конфликт этиһэн ин кырдык лаган ба һэм бир творческий творческий момент буллаайы аһаа онтон бу например Эдуард үҥкүүлээҕэ кыттарыгар оҕото оҕобут икки ыйдаах этэ буллаа дии мин ол онно олоробун онно ми кыыһын үҥкүү туруорар видео устар онно мин например атаҕын сыыһа гынар били туох ыйан кэрдэн аха вот оннук консультируйдаан биэрэр этим аха оннук олорон үҥкүүбүтүгэр идеябытча хааланна биир бу биир нэдиэлэтэ бүттэ иккиһэр хааланнар баттаһаҕа үҥкүү онно эмиэ күүстээхтик түһүнэр этибит Сыанаҕа бэйэ-бэйэҕитин көрөн киэһэ эмиэ итинник сүбэ-соргу биэрэр курдук итиннэ маннык гыныаҥ этэ, онно маннык гыныаҥ этэ диэн итинник бэйэҕитигэр этэн биэрэр үөрүйэх баар дуо? Конечно баар хаһан баҕар постоянно бар диин наар маннык һэм биир барыт хаһан баар идеально буолбат ди һэм биир маннык туспа критика замечание истэр наһаа наоборот үчүгэй дальше он көйгүн көннөрөр буллаан ди ол иһин бэйэ-бэйэбитин маннык тула түтүттэн наар маныһабыт уонна бэйэ-бэйэбитигэр замечание иҥэтэбит Критикаттан күүһүрэр. Инне Күүһүрэбит. Биһи күүһүрэн биэр кудук. Артыыс совсем маннык диэн баар хэп хаһан баҕар любой тугар выхата баар дии сыанаҕа онно на идеально доволен буола оһохтоох бээтиттэн оннук буллаҕына ол ата все маннык тупик наар мин шөйбүн дүшөйбүн диye буолуохтаах бile хыраайы ол же биир үҥкүүнү хоть үрбэл үҥкүлээ дии хыраайы үчүгэй буолан иһиэхтээх өссө тупсан иһиэхтээх Чучуллан тупсан иһэр буоллаҕа дии. Дьэ сыанаҕа таххаргытыгар эбэтэр атын дойдуга бу улахан сыанаҕа бараргытыгар эһиги туох үгэстээххитий сахалыы алаадьыгытын иддьэ дойдуга эҥин барар курдук Тон саха саха буоларбыт быһыытынан хайаан даҕаны алаадьылыыбыт онно даже улахан бу испиктээкил игин буоларбыт да ол онно эмиэ хайаан да хасса да алгыстаах алаадьылыыбыт игин аһаатын суолбутун аһатар гастрол аайы игин диэн то биһиэхэ олох уже привычка курдук хайаан да бар Чурапчыттан саха дьоно утуйан үөскээбит, уус-уран тылы сомоҕолообут үтүөкэннээх дойду буоллаҕа дии. Иккиэн бу Чурапчы одьуулунуттан бииргит, бииргит бу Болтоҥо буоллаҕа дии. Уонна Эдуард бу эһэлээх эбээҥ эмиэ өр кэм устата бииргэ олорон кэлбит үтүөкэннээх дьон сыдьаана, ыччата буолаҕын. Ити эбэлээх эһэбиттэн 60 сыл курдук ырытылар бииргэ. Бииргэ олорон кэллилэр. Аа, бииргэ олорон кэллилэр. Ити миэхэ туох буолар? Премьер буолар. Оннук ээ. Аха. Ол иһин таптал диэн баар. Ол иһин уһуннук олорохха сөп диэн. Оннук эбит. Онотон үҥкүүнү таҥара оҥостубут дьон терпсихора таҥараҕа сүгэ сүгүрүйэр, кинини өрө тутар дьон буоллах. Дьиэҕэр итинник үҥкүүгэ сыһыаннаах туох мунньунуу да буоллун, өйдөбүнньүк бэлиэ да курдугу бэҕит ууран, харайан тураҕыт дуо? Аха, оттон бааллар, аха, бу туох эрэ һэм биир били хин кыйалардаах буллаха били һэм биир грамоталар, били почетное письмо, оннук бааллар, оннук айбытын наһаа сүдүк харайан уурабыт, барытын муһабыт, һэм биир сааһырарбыт саҕана били итогпутун көрөр гына тоннук курдук. Атын сигэр таппын холобур. Магниттер ылабыт. Хайаан да ник. Тора караки маны конюрдер ылабыт. Онтон онкобут сылтан сыл модьулан эрэр. Баян иһэр буоллаҕа дии. Элбээн эрэр. Бу кэһиги дойдугутугар сылдьыбыт дойдулар китистэригэр бу Япония буоллун дии. Өссө ханна сылдьыбыккытый? Швейцария сылдьыбытым мин колледжка үөрэнэн сылдьаммын. Кореяҕа сылдьыбытым. Кореяҕа, Турцияҕа сылдьыбытым, Испанияҕа сылдьыбытым. Ити колледжка үөрэнэн сылдьаммын барда. Дьэ, итинник сайдыылаах дойдуларга сылдьан эһиги кэннигит сиригэр саха сирэ баарын куруук билэ-көрө ытыктыы сылдьаргыт буолуо. Оннук аһаа. Киһи сайдар. Опсайынан инди хыртан аһаа сайдар эбит. Оннук. Хокур хыртаххана били сахан сирин суохтуугун. Кыртахара. Амбастан шүй бай. Аҕая күн шүй. Онтон же онтон либо күнүртүн уже ки ахтан кирен бар. Төрөөбүт дойду ахтылҕана диэн. Дьэ бу курдук үҥкүү эйгэтигэр. Бииргэ кэргэннии Чурапчыттан төрүттээх Саскылаана уонна Эдуард Жирковтар кулун тутар 31 күнүгэр Сэргэлээх култуура киинигэр айар киэһэлэрэ буолуоҕа. Таптал тыынынан сүрэхтээбит үҥкүү киэһэтигэр эһигини көрөөччүлэри ыҥыраллар. Салгыы биһиги угуйукка тохтобул кэнниттэн эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Арахсымаҥ. Бүгүн биһиги студиябыт остуола хаһааҥҥытааҕар даҕаны баян, ол эбэтэр Үҥкүү национальнай театра бу сылларга сыанаҕа туруорбут үтүөкэннээх бырагыраамаларын, тосхоллорун бу эһигиннигитигэр биһиги тэнитэн сытыарабыт. Бу бачча элбэх туруоруулары, этно-спектакльлэри, этно-балеттары итиэннэ дьүһүйүүлэри бу театр литератураҕа чааһын сэбиэдиссэйэ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Вера Николаевна Черноградская бэрийэн, тэрийэн, суруйан-бичээн таһаарар үтүө күнүнэн Вера Николаевна. Үтүө күнүнэн. Вера Николаевна, дьэ бу күннэргэ өссө биир айар үлэҥ. Бу Саскылаана уонна Эдуард Жирковтар айар киэһэлэригэр эмиэ бу курдук саҥа буклет, брошюра бэлэмнии сылдьар буолуохтааххын. Ааха. Бүгүн хатаан аҕалбатым, бэчээккэ барбыта. Мин буоллаҕына бу брошюралары, бу программалары буоллаҕына норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин кытары Ираида Егоровна уонна Владимир Васильевич Дойдуков кытары үлэлэһэбит бу сылларга. Инньэ гынан кинилэргэ махталбын бу биэриинэн эмиэ биллэрэрбин көҥүллээн. Бу күннэргэ биһи театрга үлэ күөстүү оргуйар. Туохтааны бииртэн биир спектакль, бииртэн биир тэрээһин, кэнсиэр бэлэмнэнии күүһэ буола турар. Онтон биир хаамай улаханнара бу эдэр үҥкүүһүттэр кэскиллээх, эрчимнээх Эдуард уонна Саскылаана Жирковтар маҥнайгы айар киһилэрэ буолар. Бу ый 31 күнүгэр алта аҥар чааска Сэргэлээх культура киинигэр. Дьити туһунан биһи салгыы кэпсиэхпит, ыйытыы киирэр, баһаалыста истэбит. Үтүө күнүнэн. Алло, дорооболорун. Дорообо. Аһа, бу үчүгэй бай биэриини көрө олоробут. Уонна бу эдэр дьон маннык үҥкүүнэн саха үҥкүүтүн сайыннара сылдьалларыттан киһи көрөн наһаа үөрэр, астынар. Сөпкө этэҕин. Бу үҥкүү диэн олох мээнэ буолбатах, бу олох улахан спортсменнар курдук дьоннор. Оннук. Күн аайы дьарыкка сылдьыахтарын наада, сүрдээх ыарахан үлэлээхтэр. Онно бу эдэр дьоҥҥо баҕарыам этэ айар үлэлэрэ өссө төгүл ситиһиилээх буоллун. Кинилэр бу саха сирин ханна да буоллар, ханна да тиийдэрдэр, бу сахалар биһиги маннык культуралаахпыт, маннык дьоммут диэн саха чороонун курдук кынтаччы тутта сырыттыннар. Олус үчүгэйдик бэргэнник эттиҥ. Эн бэйэҥ туох идэлээххиний? Поэтому мин бэйэм эмиэ бу культура эйгэтигэр үлэлиибин. Үҥкүү диэн ыараханын бэккэ диэн билэбин. Олус үчүгэй. Дьэ, чахчы. Бу боппуруостаахпын оҕолору үөрэтэллэрэ дуу, уоҕа дуу, туора баннык дьарык курдук. Сөп иһиттибит баһыыба. Баар аха, оннук дьарыктааччыбыт, үҥкүү туруорааччыбыт, аха, Бэйэбит а так, блин, студиям суох. Ол иһин маннык заллаах булакытына тиийэппитин сөп. Холобура, оскуола көрдөһүөн сөп, кылаастар, бөлөхтөр. Ол оннук сотрудничайдыыбыт. Сөп үчүгэй. Вера Николаевна, дьэ бу оҕолор эһиги театрга кэлбиттэрин өйдүүр буолуохтааххын. Аха өйдөөн Саскылааны үлэлээбитэ уже тоҕус сыла, тохсус сыла. Кини буоллаҕына Наталья уонна Ксения Посельскаялар балетнай оскуола кэнниттэн кэлбитэ. Ааһа уонна сүрдээҕин уже 12 1016 сылга биһиги бастакы художественный руководительбыт дии уус-уран салайааччыбыт Геннадий Баишев Манчаары диэн испиктээк туруорбута. Ол онно Саскылаананы прологка аан алахчын хотуну оруолун биэрбитэ. Онно Саскылаана наһаа үчүйдүк маннык Олег Молчанов эскииһинэн үчүгэй баҕайы королева курдук прямо таххан кэлбитэ уонна от-мас быыһынан дьэ хибэккилэрин мастарын барытын мунньан наһаа үчүгэй үҥкүүнү үҥкүүлээбитэ. Дьэ бастакы оруолуҥ итинник улахан ситиһиилээх, баай-дуол, от-мас иччитинэн аҕаламмыт олус үчүгэй билиэтэллэр дии Конфуций эппитэ дии олоххо бэлиэлэр уонна бу этэргэ дылы киһи өйдөөн көрөр бэлиэтэ улахан оруоллаах диэн биһиэхэ ыйытыы киирэр истэбит үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Дорообо. Аа, бу Быракаан Дьүкэтэ, наһаа үчүгэй передача буолтара. Бу культуралар аахсыбыт бырааһынньыктарынан да эҕэрдэлиибин. Оттон мин эмиэ оҕом культура сыһыаннаах эмиэ үҥкүүлүүр, хайыыр үлэһитэ бу үҥкүүһүттэри улаханнык сэҥээрэбин. Оттон оҕом үлэлии сылдьар буолан. Ээ, эҕэрдээн Туох Дьүкэ, эйиэхэ баар эмиэ. бары, аха, туох баар бары үҥкүү күрэҕин иһин кэссиэттэрин көрө сатыыбыт. Оттон оҕобут эмиэ культура үөрэхтээх буолан ол иһин. Олус үчүгэй. Ата культура үлэһиттэрэ баҕарыам этэ эмиэ итинник үчүгэй баҕатык үлэлии хамсыы сылдьаллар аты кырдьык кыахтаах, күүстээх, эмиэ ити тустууктар курдук эмиэ сэниэлээх дьоннорун күлүүллэрэ буолу дьаһаныыбын итиччэлээх төһө даҕаны ол түүтэх курдук тутталлар аты эмиэ барыта туох үөрэхтэн таххан итинник өрөтө көтөҕөлөөн хайаан Биир үҥкүү отто хас мүнүүтэ буолар, ол тухары маннык көтөҕөлүү сылдьар кэм ыарахан, онон тыыннаах киһини, онон эмиэ күүстээх эниэлээх дьоннор дьаһаныыбын, онон дьэ кытаатыҥ сүбааты үлэҕэ да ситиилээх буоллун дьэ баҕа санаабыт. Махтал Индюка сөпкө тукуйдуун. Вера Николаевна, бу Эдуард үҥкүүтүн ити бел дети белого солнца көрөн баран, эйиэхэ критиктер туох диэн эппиттэр? Аха, ити Хүрдээх улахан просто нуччалыттаха грандиозная премьера буоллаҕа дии да биллиилээх Россия, Украина маннык үрдүнэн биллибит уонна Санкт-Петербурга Михайловскай театрга бэйэлэрин балеттарын туруорбут Георгий Анатольевич Ковтун кэлбитэ. Кини кэлэн баран Саскылаанаҕа ийэ бөрө, мать волчица уонна буола биирдэ буола миэхэ этэр Вера Николаевна бу испиктээк дьоннору наһаа сөхтөрүө, наһаа элбэх маннык саҥалары арыйыа уонна эһиги бэйэҕит үлэһиттэргитин, бэйэҕит артистаргытын билиэххит да уоҕа. Миэхэ буллана манна заметкабар көрүүбэр истиибэр икки бэттээхэй уолаттар бааллар. Эдуард Жирков уонна Василий Колосов. Кинилэр былаана хара ойуун, хара хаан маннык шуттара буолуохтара. Дьэ, онно мин күлбүт бөөтүн туруоруом бирчиэнньэ бөҕөтө, ыстаныы, көтүү, үөһэнэн алларанан уонна наһаа элбэх маннык сиринэн игит маннык кувыроктары, поддержкалары оҥотторум. Дьэ, кинилэргэ мин ынырыктаахай түргэн уонна маннык улахан тыастаах-уустаах музыканы бэлэмнэтэ сылдьабын уонна кинилэргэ мин бу оруолларын чаҕылхайдык арыйыахтара диэн бүк эрэнэ сылдьабын. Уолаттар кыахтаахтар уонна бар киһиппитин барытын толорон иһэллэр. Ону мин өссө хаста эмит уларытабын. Маннык өссө кыахтара элбэҕин иһин өссө ыаратан-ыаратан иһэбин. Ону барытын үчүгэй баат оҥорон иһэллэр диэбит. Дьэ, ити кырдьык эппитэ туолбута. Эдуард итинник улахан ити түрүүктэри оҥороргар дьэттон этэргэ дылы сыана тыккыҥининэ аскын, бэйэҕин, көрүнэн, оннооҕор утуйар уугун күннээҕи тэтимҥин бардын ылынарыҥ була. Уустук үлэ. Это инниктэри сальто эти курок пирогтары Кульбит. Кульбит. Урук-уругаттан эбилүүн. Жартынабын бэм. Даже кыркейдехпинэ интернат школаҕа туох диэн баар ди чаҕа цирк Цирковой бар студия. Онно сылдьыбытым кыратык. Онтон алтан же хайдаран кирмадам дибэйэм үөрэтэн. Итинник аһылыккытын иҥин отто күннээҕэр симгүтүн көрөргө Саскылаана оттон дьиэ кэргэн ийэ хотуна ийэ хотуна диэн биһиги этэбит симбир оннук буоллаҕа дии эдэр ыалга. Собственно, биһи оттон олох завтрактаабаппыт сөп. Били аччык искэ киһи дьарыктанара быдан үчүгэй, онно били больше калорий сжигается хэп. Онно били еще байдык обед завтрактыыбыт, он иккиин хаҕана онно ужинныыбыт. Онтон Үөрүйэх буоллаҕа дии. Аха, уже били биһи организммыт иккиэн оннук үөрэммит. Онтон тыгаллар ылар курдук оннуттан өрөбүлбүтү эрэмээттэн хахалыы махалы алаадьылыыбыт, бурдук ас астынабыт игин. Олус үчүгэй. Веника дьэ бу оҕолорго эйигин ордук туох сөхтөрөрүй, туох уратылаахтарый? Бу бачча элбэх брошюраны, программаны, кинигэни бэлэмнээбит киһи бу кинилэргэ айар киэһэлэригэр ити бэлэмниир кэмҥэр тугу бэлиэтии көрдү? Оттон бу сүрдээх үчүгэй дьиэ кэргэн оҕолоро диэхпин баҕарабын. Бу күннэргэ мин Эдуард мааматыттан Оксана Васильевнаттан кини оҕотун туһунан санаатын миэхэ суруйан ыыппыта наһаа күндү уонна Саскылаана маамата эмиэ оҕом барахсан Саскылаанам күүстээх санаалаах мин кыыһым диэн Валентина Романовна эмиэ сүбаатык бэйэтин маннык статья курдук суруйан ыытта ону булана мин брошюрабар эмиэ. тутуннум уонна бу оҕолор тустарынан өссө элбэҕи биллим. Кинилэр хайдах дьаныардаахтык кыра эрдэхтэриттэн чүөбаайтык үҥкүүгэ абылаҥар киирэн, иккиэн биир музыкальнай школаҕа үөрэнэн, онтон Эдуард Дьиэрэҥкэ ансамблга үҥкүүлээн, Саскылаана балетнай школаҕа үөрэнэн, онтон биһиэхэ кэлэн бу театрга бэйэ-бэйэлэрин булсан, дьиэ кэргэн буолан, икки хастаах оҕолоохтор Эрнест диэн уонна ким Эдуард наһаа улахан баҕалаах кини буоллаана маннык толорооччу эрэ буотах кини өссө туруорааччы онтуката эмиэ наһаа маннык ценнай ааха уонна буоллаҕына киниэхэ маннык үҥкүүтүн туруорарыгар иҥин кини аҥара бу Саскылаана наһаа академияны киллэрэр стиль уонна бартын көннөрөр тупсарар маннык нюанстарын эбэр уонна маннык үҥкүү маннык холобур холбонор буоллаҕа диэн переходтарын иин наһаа үчүгүйдүк оҥорор уонна иккиэн наар маннык тугу эрэ толкуйдуу ону маны айа сылдьар курдук көрөбүн. Эдуард, эйиэхэ бу төрдүлэргэр итинник үҥкүү эйгэтигэр, кэрэ эйгэтигэр сыһыаннаах киһи баар буолуон сөп урууга аймахха да буоллун чугас дьоҥҥор. Жирковтар өттүлэригэр хоохтар этэ. Егорафовтар түлэ баалар. Папам үтүнэн булаа Папам үҥкүүһүт этэ бэйэтэ. Культура колледжыгар үөрэммитэ. Онно Чурапчыга тиийэн ансамбллаах этэ. Ханнык? Бэппинэ. Хореограф быһыытынан буоллаҕа дии. Оччоҕуна ону тумнаабыт буолуоххун сөбөбүт дии. Ону тумнуур, ону таһынан бу аҕата эмиэ ол кульпросвет училищены үҥкүү салаатын бүтэрэн баран оҕолорун дьарыктаатаҕа дии. Кэнники кини, конечно, атын профессияҕа барбыт, ол гынан баран ийэтэ эмиэ кыымнаах, отой айар туохтаах куттаах кини буоллаҕына кым хаһыат журналиһа, ону таһынан маннык наһаа маннык тэрийэр үчүгэй баайтык уонна ведущай тамада уонна ырыаһыт тикини инде гынан икки өттүттэн маннык айар кыым киирэн Эдикка кинилэр талааннары иҥнэҕэ дии. Онтон Саскылана уолчааҥытыгар Эрнска икки хаастаах кырачаан киһиэхэ дьэ хитинник дьоҕур баар диэн бэлиэтии көрөҕүт дуо Еле аҕаҕа? Аха, көрөбүт. Оттон биһи осунан баяйыктыын кыраһадьын наһаа мэник били сып-сап оҕолор этибит. Тэбэнэт оҕолор. Аха, ону оҕобут икки төгүл буолар бу. Икки холбообут эссе түргэн, эссе маннык аха шустрый опсайынан хэп онна Сыты хоту. Аха, биһи опсайынан бу театрга биир гыли оҕобутун үксүн тымны кутуруктатан дьаһаджааччыбыт. Оны били репетиция инкамер кэлэ маннык хаяччы. Үҥкүлэһэр игин үтүктэр үчү баатик онна наһаа музыкальный эбит. Опсайынан ритмын иин үчү баатик истэр эбит. Аха, бытаан булааны хадары бытааннык хамнанар, түргэн булаа түргэнник, икки араастаах булаа дьонна. Итинник артистар оҕолоро сыана кэтэҕэр сылдьан, сыанаҕа түһүлгэҕэ сылдьан ити эйгэҕэ киирэн хаалаллар быһылаах. Чи өйдүүгүт Лена Ким уолун эмиэ дьэ барбыта дии биир кэмҥэ. Оннук Новосибирскайга дьэһдьибитэ. Дьэһдьибитэ дии. Дьэ итинник эһиги бу саха култууратын улахан эйгэҕэ тиэрдэ сылдьар эдэр дьиэ кэргэн кэргэннии Саскылана, Эдуард Жирковтар бу үҥкүү театрын коллективигэр ордук туохха болҕомтоҕутун уураҕытый? Кини бу үтүө үгэстэригэр, кини Александр Иванович салайар сатабылыгар уонна бу Светлана Прокопьевна, бу Вера Николаевна эһигини үүнүүр-тэһиинниир кыахтара эмиэ улахан роллаах буолуо. Опсынан биһи бэйэбит Эдуардтын опсынан саха патриоттарабыт сэ. Онно бу эс национальный театр танца хаха үҥкүүтүн бу иннигэр тутарыгар опсынан биһи күстэхтик үлэлиэхпитин баҕарабыт, үлэлэһэбит. Аха, онно онно биһи хаттан бу аха, репетитордарбыт, художественный руководительбыт, директорбыт Вера Николаевна опсынан билигин биһи били хаҥа тахха сылдьар буоллах кинилэр сүбэ көмө буолаллар, онтон махталбытын эмиэ тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Эдуард Салгырыбылы. Театр коллектива хайдаҕый? Үчүгэй бээ Влади билиҥҥи состав олох күүстээх состав. Уолаттар гиэннэрэ бары олох мужской баннык дуухтаахтар, кыргыттар даҕаны бары уһуттар арыгыттара диэн дии курдук. Онон так биһиги сыалбыт диэн хаха культуратын хайыннарар буолахпыт дии. Популяризировать буолахпыт дии. Именно үҥкүүтүн аха именно биһиги хайыннарабыт. Театр танца, онна Саха культуратын үҥкүүнэн биһи бу маннык көрдөрөбүт, били гастролга эм баран тоосынан сылбыт оннук буллаа Сайыннарыппытын баҕарабыт өссө. Ити биһиэхэ эрийбит истээччибит олус бэргэнник эппитэ дии. Бу чороон курдук чочуллан саха култууратын эһиги үрдүктүк үрдүктүк тута сылдьыҥ диэн. Тута сылдьыҥ. Хайдахтаах курдук бэргэн этиини Вера Николаевна буолбатта? Наһаа тыла үһү эчи баайын дии. Наһаа үчүйдүк этти. Эн дьэ өр сыл үлэлээбит киһи бу оҕолоргор баҕа санааҥ, көрөөччүлэргэр. Ути мин бу наһаа үлэһит оҕолорбор бу бэйэм даҕаны эмиэ өр сыл үҥкүүлээтэҕим дии ол иһин былаана мэнээх ыллын даҕаны айар киһин тэрийбэккин инньэ гынан бу киэһэлэрэ отой умнуллубат түгэн дьоллоох түгэн буоларгар баҕарабын инньэ гынан бу кэнсиэр наһаа үчүгэй ис хоһоонноох наһаа баай барты үҥкүү бырааһынньыга инньэ гынан бу Эдуардаах Сыскланан кытта алтыһар дьону биһи театрга кэлэр көрөөччүлэрбитин уонна Чурапчы улууһун олохтоохторун Одьулуун, Болтоҥо нэһилиэктэр олохтоохторун хуп-тубука бары кэлин наһаа үчүгэй кэлсиэр, наһаа маннык умнуллубат кэрэхсэбиллээх түгэн буолуо диэн бүк эрэннэрэбин. Уонна барыта үчүгэй баайтык барыа, оҕолор наһаа үчүгдүк хомуллуохтара, тугу хатыылларын, үҥкүүлүүллэрин бартын көрдөрүөхтэрэ диэн наһаа үчүгэй алгыспын кинилэргэ этэбин. Эдуардаах Сыскылаанаҕа. Ити курдук икки таптаһар сүрэхтэр кэргэннии Сааскылаана уонна Эдуард Жирковтар кулун тутар 31 күнүгэр Сэргэлээх култуура киинигэр бу үтүөкэн үтүө түһүлгэлэригэр үҥкүү түһүлгэтигэр күүтэллэр. Салгыы угуйукка тохтобул кэннэ кэпсиэхпит. Саха үҥкүүтүн бу хамсаныыннан имигэстик иэйэн, куойан тиэрдэр улахан сыаналарга саха норуота диэн бэйэтэ туспа культуралаах, фольклордаах улуукан норуот буоларын дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ эйгэҕэ тиэрдэр биһиэхэ бүгүн Сасклана уонна Эдуард Жирковтар Кыыл Уола национальнай үҥкүү тыйаатырын бу балет солистара, артыыстара ыалдьыттыылар. Дьиэ кэргэн сылынан биһиги маннык үтүө эйгэлээх дьиэ кэргэттэри салгыыр эпиирбит. Бүгүн дьэ бу үтүөкэн түһүлгэҕэ, бу түһүлгэҕэ биһиэхэ киирэр Үҥкүү национальнай театрын уус-уран салайааччыта, култуура түүлээх үлэһитэ Светлана Прокопьевна Бессонова. Светлана Прокопьевна, дьэ бу сыллар тухары олус элбэх айар киэһэлэри тэрийэн, онно бэйэҥ режиссер да быһыытынан, туруорааччы да быһыытынан оҕолоргун көрөн-истэн аҕаллыҥ. Туох уратылааҕый бу үҥкүү киэһэтин айар киэһэни тэрийии? Быйыл саха профессиональнай үҥкүүтүн тэрил үҥкүүтэ тэрил үҥкүүтүн театра тэриллибитэ 45 сыла. Бу сыллар устата элбэх интэриэһинэй, талааннаах артыыстар, үҥкүүһүттэр үлэлээн ааспыттара уонна үлэлииллэр. Бу биир артыыстарбыт бары талыллыбыт үҥкүүһүттэр. Ананан кэлбит дьон курдук. Ананан анал үөрэҕи бүтэрэн Киилэр буоллаҕына нагрузкалара олус улахан дии. Уонна мин санаабар бу айар киэһэ игин оҕорор буоллахха обязательно бу кэми куоттарымыахха наада. Ол гынан баран бары һэн биир айар киэһэни тэрийэр кыахтара буолааччы. Атын бу Саскылааны уонна Эдуард үлэлэрин билигин саамай чыпчаал кэмигэр сылдьаллар. Уонна бу айар киэһэни оҕорорго туох эрэ олох атын ураты бар буолуохтаах. Киилэр уратылара диэн киилэр бу семейный дьиэ кэргэнниилэр. Онно кинилэр буоллаҕына иккиэн наһаа бу үлэлэригэр бэриниилээхтэр. Улахан баҕа баар буолуохтаах. Сорох артыыстар ынырык үчүгэй профессиональнай да айылҕаттан биэриллибит дааннайдаах кэлээччилэр уонна биһи үлэбитин тулуйбакка даже маннык бэйэтин үлэтин сценаҕа исполнитель курдук үлэтин бириэмэтин ааһарбакка бара халааччылар. Оннук эмиэ баар буолар. Оннук өлбөх, үчүгэй артыыстар үчүгэй маннык айылҕаттан биэриллибит үҥкүүһүттэр бара хааллахтарына биһи бары наһаа хомойооччубут сөп. Салгыы билигин биһиги. ыйытыыга хоруйдаан бараммыт кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн истэбит. Үтүө күнүнэн. Дорообо. Дорообо. Истэбит. Үтүө хаатта. Баһаалыста иитэрэ. Махтал. Бу кырдьык хайа баҕар омукка бэйэтэ үҥкүүлээх туохтаах диэн билинэбит. Оннук үҥкүүлээх буолан бу омук кырдьык омук эбит диэн. Уонна буолаантан бу театр ханна баар театрый уопсайынан онно бу ханна үҥкүүлүүллэрий игин диэн ону билээрин Үчүгэй быһыба. Хайдах махтал. Здравствуйте. Биһи бу 31-го киһи алта чаастан кытсы Сергеляхские огни бу Национальный театр танца бу солистара творческий вечер бутун оҕоророс Онно биһи сахалыы үҥкүүлэрбит севернай онно хаҥа үҥкүүлэри көрүөххүтүн сөп. Бу оҕолор Сергей Зверев кыыл улаатынан үҥкүү национальный театрыгар үлэлииллэр, дьарыктаналлар. Оттон бу театр бу кэм устата отуттан тахха сыл буолла. 45 сыл буолла. Идэтийбит буоллаҕа дии. Инньэ гынан билигин бу Дьокуускай куорат эстрада театрын дьиэтигэр-уотугар бааллар. Базалаахпыт онно. Онно тирэххит баар. Светлана Покупне бэйэн бу үҥкүү судаарственнай театрыгар эмиэ үҥкүүлээн ахан кэлбит киһи буоллаан дьоччолорго. То мин манайгы театр составын артыһабын. Оны тух диэхпин баарабын. Бу би театрбы кыдьык бээтин туспа дьиэтэ хуох буолан дьоннор нарыйталлар и ханна бааргыт диэнсэ. Ник диэн ыйыталлар. Ол гынан баран биһи аҕыһын сыллаахха государственный ансамбль танцы Якутии диэн тэриллибиппит. Онтон 92 сыллаахха театр статуһун биэрбиттэрэ. Михаил Ефимович укааһынан театр буолаҕыт диэн уонна 93 сыллаахха оркестр тэриллибитэ. Ол кэмтэн биһи улахан спектакльлэри туруорабыт. Онна тыындаах доҕуһуолунан көрдөрөбүт ол спектакльлэри хөп. Нар гастролга сылдьар постоянно. Ансамбль кэмигэр биһи үстүү ый гастролга барар этибит уонна биир үбүтэ улууска тиийдэхпитинэ биирдэ дэриэбинэни көтүппүппүт. Ото ол бириэмэҕэ туох буолла диэн маннайгы профессиональный үҥкүү саха үҥкүүтэ тэриллибитэ диэн маннайгы коллектив буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына биһи араһаны площадка көрдөрөбүт. Театр оперы балета 17 апрельга бу Сетим диэн спектакльбитин көрдөрүөхпүт. Оттон 30 апрельга Саха театрыгар Дети белого солнца диэн спектакльбин көрдөрүөхпүт. Оннук атын-атын площадкаларга көрдөрөбүт. Ону Сергей Зверев кыл аатынан диэн Саха Республикатын үҥкүүтүн театра мероприятията, спектакля, концеры буолар диэн көрдөххүтүнэ баһаалыста обязательно кэлин. Бу үҥкүү театрын артыыстара биһиэхэ бүгүн кэргэннии Саскылана уонна Эдуард Жирковтар кэлэн олороллор. Эһиги дьэ бу ылан көрдөххүтүнэ бу аан дойду даҕаны, Арассыыйа даҕаны устуоруйатыгар холобур кэргэннии дьон бу кэрэ эйгэтигэр искусствоҕа холобур ити Игорь Кио буоллун, ити запашнайдар буоллун, өссө кимнээҕи ааттыахха сөбүй ити ылан көрдөххө Никулиннааҕы да ылан көрүөххэ дии дьиэ кэргэн итинник династията бу искусство сайдыытыгар кини атаҕар туруутугар туох оруоллааҕый онно эһиги бу бэйэҕит кэргэннии дьон сыһыаран токкуйдаан көрдөххүтүнэ тугу этиэтигитий барыта саҕаланан дьиэ кэргэнтэн төрүттэнэн тон династия алҕанан истэҕэ Халханан иһэр оннуттан потом кэлэр поколениеларга опсайынан хаҕа били үҥкүү тугун талбыт дьоҥҥо биһи бэйэбитин пример буолар инибит диэн ханыыбыт тон эппитим курдук оттон творческая семья буолар хаһан баар үчүгэй бэйэ-бэйэҕитин наһаа өйдөһөҕүт буллаҕа дии вот оттон оннук Мин творческая семья диэн хаам үчүгэй диэн биһи саскааллыы нар кэлин дьон буолла. Бииргэ. Нар бииргэ дьобут. Уже биирбит суох буоллаҕына биирбит уже Бэйбэҕитин ситэрсэн биэрэр буоллахыт дии. Аха, ол иһин үөрэн хаалбыт дии. Дьиэбит бииргэ, гастролга бииргэ, кэнсиэргэ бииргэ дии курдук. Хайда эрэ салгымтыылаах ийин курдук. буолар санаа киирбэт эбиттии. Холобур, үлэҕэ, командировкаҕа буоллун, гастролга, дьиэҕэ-уокка бары бииргэ ити улахан таптал күүһэ. Дэлэҕэ даҕаны эһиги айар киһэҕит таптыыр сүрэхтэр үҥкүүлэрэ диэн. Эдуард, бука дьиэҕэр-уоккар бартын кыайар, хотор, дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буолуохтааххын ордук тугу гынаргын сөбүлүүгүнүй, тугунан дьарыктанаҕын өссө? Айылҕа дьи бул-тас буоллун. Бул так оннукка наһаа сыһым суох булка. Ол иһин булт оннутугар залга дьыбынын сөбүлүүбүн. Спорт өттө. Спорт залга бэйэм дьарыктабын сөбүлүүбүн. Айылҕаҕа били Сайын аайы оттуу. Сайын аайы оттуубун. Шашлыкты тақабын сөбүлүүбүн бэйэбит саас тиэгитэ. Үчүгэй дии айылҕаҕа сылдьаҥыт. Айылҕаҕа сылдьар. Булка сыһыаным суох буолантан. Олох сыһарыхпын да баҕарбаппын булка. Мин кыылы оссайынан тыыталларын олох эбилээбэппин, хиэбэппин даҕаны, ол иһин олох ичи хайаабаппын ити Эдуард булт булка лучше ыстыбатын диэн. Аныгас санаан үөскүүр курдук да. Итинник Светлана Прокопьевна, эһиэхэ бу дьиэ кэргэнинэн үҥкүү алыбарылларбыт дьоҥҥут элбэхтэр дии Зоя Соловьевалаах буоллун, өссө кимнээҕий? Бу үҥкүү эйгэтигэр дуэт диэн олус аҕыйах. Сэдэх. Аҕыйах. Россия төрдүтүнэн аҕыйахтар. Ну, Алла Осипенко с Марковским, да, онно Анна Редель и Александр, ой, ага, А то Саха сиригэр Зоя Афанасий Соловьевы вот да, онтон билигин бу Саскалана Эдуард Жирков диэн дуэт баар буолан эрэр диэхпин баҕарабын да. Киилэр буоллаҕына туспа-туспа ролларына араан үөрэтилэрэ. Билигин буоллаҕына бу айар киэһэ тэрийээрилэр дуэтнай үҥкүүлэри бэйэлэригэр иккиэн партнер буолан. И бу бу айар киэһэлэригэр еще киилэр бээлэр Эдуард вообще бу хореограф туохтаах Иделе сатабыллаах. Туохтаах айылҕаттан биэриллибит диэн. Потому что хореограф эмиэ олох туспа. Туруорар. Туруорар диэн олох туспа. Онно ол, конечно, хас киһиэхэ биэриллибэт, хас артыыс үҥкүүһүт туруорар диэн олох туспа хэп. Ыйытыы киирдэ биһиэхэ истиэххэ хэп. Истэбит? Дорообо. Үтүө күнүнэн мин булана туох эдэр артыыстары эҕэрдэлээммин прямой эфиргэ таххаарыҥынабын. Истэбит, эйигин холбоотубут эфиргэ кэллин. Мин Афанасий Афанасьевпын, коллегаларбын, Саскылаана уонна Эдуард Жиркову ис сүрэхпиттэн айар киэһэлэринэн, айар үҥкүү киэһэнэн эҕэрдэлиибин. Ити наһаа үчүгэй талааннаах баҕайы артыыс, эдэр артыыс дьиэ кэргэннэрэ. Онон быйылгы дьиэ кэргэн сылынан бу Кыыл Улаатын үҥкүү театрыгар үҥкүү театрыгынан Сөп. Афанасий эйиэхэ биир махтанабыт. Махтал. Бу Афанасий айар киһитигэр эн кини күлүгүн оонньообутун дии. Бу артыыс киһи бэйэтин санаатын кытта утарылаһар. Төһө уустук этэй, Эдуард? Кини күлүгэ двойнига диэн. Уусуттен физически түнен ту эбэтэр Уопсайынан ылан көрдөххө. Куруук артыһы кытта утарылаһар санаа күлүк курдук эккирэтэр. Ата ити оруол туох этэ дии кини куһаҕан түтэ Ол иһин ыйытабын. Бэппин ини чэйнэтэхпин наһаа. Психологическай өттүнэн наһаа уустук этэ диэн мин көрбүтүм. Дии наада бу. Хирэйин да туга да көстүбэт этэ буллайдылар. Ону зритель өйдүөхтээх этэ. Именно пластикатынан эрэ. Ханнынан эрэ көдүрбүтэ. Хирэйин барытабын хабылан жарыта. Хамсаныыннан ити курдук утарылаһыыны көрдөрөр. Уопсайынан бу үҥкүү эйгэтэ олус уустук, ол гынан баран умсугутуулаах эйгэ. Светлана Прокопьевна, дьэ, бу салааҕа, бу эйгэҕэ оҕолор айар киһилэрин кытта ситимнээн, дьэ, тугу этиэн этэ, кэлэктиип төһө бэлэмий? Айар киһиэхэ театр барыта үлэлиир һэм биир хэп. Ол гынан баран бу айар киһини оҕорор киһи бэйэтин аатын ааттатан, бэйэтэ онно барытын программа да буоллун, ким кимиэхэ, например, режиссерунан бэйэлэрэ эмиэ талыахтарын сөп. Барыта барыта киилэр туохтарыгар буолуохтаах инициативаларыгар. Ол иһин буоллаҕына мин олус баҕарабын бу Сыскылаана уонна Эдуард киилэр буоллаҕына наһаа улахан баҕалаахтар. бээлен профессияларгар хеп. Ол олус үчүгэй. Онна киилер быллаҕына бу маннайгы айар киэһэлэригэр Наталья Кралинаны режиссерунан талбыттара. Кинилэр кини кытта үлэлэһэллэр. Үлэлэһэллэр. Ол иһин быллаҕына Ити ылан көрдөххө, хара саһылы эн туруорбутуҥ дии. Онно бу Саскылаанаҕа эн ити улахан оруолу анаабыт эбиккин дии. Тоҕо? Бу Саскылаана буоллаҕына бэйэтин фактуратынан, пластикатынан ити ролларгын хабассар. Тоққа Дети белого солнца кофтун кинини ме волчицы. Ие бүрін Ага, ие бүрін оонньообута. Вообще Эдуарга мен хатити характер, иккен характерный бай доктор направлениялар. Быһырыга сценаҕа бары кэтэн лирическэй дуэт көрүөхпүтүн баҕарабыт. Олус атын, олус киилэр репертуардаргар олох суох үҥкүү, онно хамсаныы. Ити хара саһылгэн урулу оонньуургар кырачаан хара саһыл оҕолорун сүтэрэр уустук саналааххын дии. Хадыр итинник хака киһитин быһыытынан айыыргыыр курдук туу, ол кэнниттэн бэйэҕин ыраастанар иин курдук баар дуо сиэр туу? Тым бастатан туран били ис искэр били кэпсэтэҕин бэйэм бэйэҕин кытта. Аха, мин бүгүн хатыаҕым, бу туруоруна оҕор көрдөрүөҕүм, ин диэбит курдук хайыгын. Саман настройданааччым. Уонна саха киһитин быһыытынан син бир ыраастанар, киэҥ күөн көҕүстээх. Мин эһиэхэ махтанабын Светлана Прокопьевна, Сааскылаана, Эдуард Жирковтарга саха дьонун уратытын, кэрэтин үҥкүү хамсаныытынан тиэрдэр улахан уруй айхал үлэҕитигэр ситиһиилэри кыайыылары баҕарабын. Бу курдук норуоппут талаанын харыстыаҕыҥ, бииргэ булуоҕуҥ, этэҥҥэ эпииргэ көрсүөххэ диэри.